Così chi ci senti friddu ti metti a giacca. Quindi la caru miu, basta chi la leva, sta divintannu iPhone. No, mi toccu così. Chi chiavi sei così, eh? Meno male che non l'annaffia, perché se l'annaffiasse i limuna ci putissi piantari. Non riesco a lavorare se mi fai ridere. Che ora? Abbiamo detto una bozzata. E chi c'è bianco? Ah, scusa. Tutto nero così, ah, a pezzo. Mi potrei mettere solo la matita, no? L'occhio buttato pure. Certo, che ora? Ho voglia. Stasera posso ire a fare una denuncia di femminicidio.